Azul, merḥba yes-wen, yessi-m-nwen. Wigi d iḥmiyen kul ɛawden-iniɣ, merḥba yes-wen ɣur-i. Les abonnés d-yernan d ijdiden, ternam-d s waṭas, ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Ncallah siwa lfayda d wayen ilhan, d wayen ad tḥefḍem leḥwayeǧ tijdidin sɣur Kula. Am ass-agi, bɣiɣ-d ɣer-wen s deux recettes. Ẓriɣ belli ass-agi ad ken-ɛeǧbent mliḥ. Tamezwarut d tamtunt-nni yeččuren d yexyuḍ, akk i nḥemmel. Tin akken i nebɣa yakk ad tt-neḥfeḍ. Kula tewwi-yawen-tt-id. Rniɣ-awen-d leǧwaz, llubyan mange-tout neɣ llubyan tazegzawt. Iffeɣ-d d aẓidan. Xemmeɣ-as lḥaǧa i t-yerran bnin, bnin, mačči d kra. Umbiya aksum daɣen i t-id-ssewweɣ. Kemmlet la vidéo, ad twayem amek i ten-id-ssewweɣ. Ur yi-tettut ara kan s j'aime, s commentaire, akked les partages-nwen. Ass-agi bɣiɣ la vidéo-agi ad twayeɣ tuyi. Bɣiɣ ad iyi-tesferḥem, akka ken-sferḥeɣ nekkini. Qbel ad nkumaṣi la recette-nneɣ ad d-nini bismillah, i wakken ad ibnin lqewt-nneɣ, u ad yexfif. Nniɣ-awen-d la recette-agi mebla aksum, juste rriɣ-as iɣes, d iɣes akken qqaren lbenna f leɛḍem. Lbenna ttak-itt-id yiɣes, u rniɣ-as tibṣelt, rniɣ-as ticcert, cwiya n céleri, ẓrudya, bbit-tt akken i wen-ihwa, nekk bbiɣ-tt d taɣezzfant. U rniɣ-as ṭumaṭic n tbewwaṭ, taǧumbut, lqelyan, Kula tqellu amek teẓram, s zzit uzemmur. U rniɣ-as lkas-nni n lqahwa n waman i wakken ad iyi-d-tḥerq ara zzit-nni. Xaṭer teẓram zzit uzemmur tḥerreq rapide, tessufuɣ-d akken ddexxan, i wakken ur tetteccaḍ ara, ur tḥerreq ara, ur kent-tehlek ara. Rnut-as ciṭuḥ n waman. Akked ciṭ n lemleḥ ur tettut ara. D ayagi kan, syin mi tt-teǧǧam teqya irkelli, am akka tettwayim, rnut-as ciṭuḥ n waman, u tgezmem llubyan-nwen akken, kkseɣ-as kan ixfawen-nni, ǧǧiɣ-tt d taɣezzfant, armi teqya irkelli, tebda tt-tkeččem tiwwin, merrqeɣ-tt nnefṣ umerreq, am akka tettwayim, han tbeddel yiwet la couleur. Gezmeɣ-as la courgette akked lbaṭaṭa. Nniɣ-awen-d la forme, akken i wen-ihwa, lmuhim di lbenna. Ma tarumarkim, acu ur s-rriɣ ara, ur s-rriɣ ara iɛqaqer. Voilà. Ur s-rriɣ ara iɛqaqer, iɛqaqer rriɣ-asen ḥalami i tebda ad tkeččem lxeḍra-nni tiwwin. Iɛqaqer rriɣ-as lkusber, ras lḥanut, cwiya lkemmun, ifelfel aberkan akked lkurkum. D ayagi kan i s-rriɣ. Syenna rniɣ-as aman, akken kan ad tkemmel yakk lxeḍra-nni tiwwin, u ǧǧiɣ-tt tewwa si lɣerḍ-is. Mi ssexsiɣ akkenni, rriɣ-as cwiya n céleri i rriḥa. D ayagi kan u yeffeɣ-d acki. Mi serkdeɣ amermiḍ-nni n leǧwaz, ad d-uɣaleɣ ar temtunt. Dagi tamtunt-agi, xedmeɣ-awen-tt-id déjà plusieurs fois di la chaîne. Ṣafi, ad wen-d-ǧǧeɣ kan le lien i wakken ad tuɣalem ɣur-s. Dagi tamtunt-agi, ad wen-d-ɛawdeɣ les ingrédients, mais les étapes-nni akk wen-d-xeddmeɣ d'habitude. Ad ten-kkseɣ parce que yella le plat nniḍen ad wen-d-serseɣ akked, ṣafi d winna, u ma fkeɣ aṭas, akken i d-nnan, amek ara d-iniɣ. Ma d-fkeɣ aṭas les étapes deg-s bac akken ad t-id-tessewwem. Ma d tamtunt-agi, ssewjadeɣ-tt-id yal ass yid-wen, ṣafi. Win i tt-yebɣan en détail, ad yuɣal kan ar les vidéos-inu iɛeddan. Voilà. Dagi tura di temtunt-agi xedmeɣ rebɛa les bols la farine, parce que tagi d tamtunt n lfarina. Rniɣ-as kul bol, rniɣ-as taɣenǧayt tamecṭuḥt n lemleḥ. Rniɣ taɣenǧayt-nni tameqqrant d nnefṣ n yiɣes n temtunt. Tlata tɣenǧayin n zzit uzemmur, taɣenǧayt n lxel, akked tɣenǧayt tameqqrant n sskeṛ. Tura dagi ad tt-nejmeɛ s waman n tyad, tellement ugadeɣ ad yi-d-tayi ara lefṭur, ṣafi ad tt-xedmeɣ s waman n tyad. Ma yella kra ur tḍaqem ara ɣur-s, neɣ yeḥma lḥal deg yexxamen-nwen, xedmet-tt aman normal, d tirubini. Umbeɛd si syenna ad tt-nejmeɛ irkelli, mi tt-tejmɛem ilaq ad tili d tayeqqaqt, d tayeqqaqt mliḥ, ad temyessaq mliḥ deg ifassen-nwen. Si syenna ad tt-teǧǧem ad ters waḥid n 5 minutes, u ad tɛawdem ad tt-txebḍem, u ad tt-tqeɛdem, axaṭer ma ad tt-tejmɛem akken la première fois, ad wen-d-teffeɣ ccɣel ur tennejmaɛ ara, tferkekki yakk. Umbeɛd, après 5 minutes, ad d-tuɣalem ɣur-s, ad tt-tqeɛdem irkelli, u ad tt-teǧǧem ad tayi. Win iḥaren, ad tt-isseww, ad teffeɣ normal. Win ur nḥar ara, ad tt-yaweḍ arruẓi une deuxième fois, u ad tt-isseww. Amek ara twayem umbeɛd di la vidéo. Atan ihi amek i ilaq ad tili la texture, isem-is, temtunt-nneɣ mbeɛd mi tt-nessixes, la farine-nni. Akkagi, ilaq ad tili ad tmenṭaḍ mliḥ deg ifassen, i wakken ad wen-d-tefk le résultat-nni, u ad tt-teǧǧem ad tayi. Anihi, tamtunt-inu attan amek tuyi, tuyi acki-tt, ilaq ad tt-teǧǧem ad tayi mliḥ. D wagi i d sser n temtunt-agi bac ad wen-d-teffeɣ akken yelha. Tura ad tt-id-nqerreṣ, ad tt-id-qerṣeɣ akk akken i qerṣeɣ-tt ass-agi ɣef iṭercunen. Ad tt-nqerreṣ, si syenna mi ad tt-neǧǧ ad ters ciṭṭaḥ kan, Ṭṭuɣ ad d-nekfu akk aqerṣ n temtunin-nni. Umbeɛd ad s-newwet, ad d-nekmaṣi si temtunt-nni tamezwarut i d-neqqerṣ, i wakken axaṭer tina tafem ters. Ad s-newwet, ad twayem amek i ilaq ad tili, axaṭer ilaq ad tt-teǧǧem d tazurant. Ma teǧǧam-tt d tazurant, ad wen-teffeɣ d aqelluẓ akk daxel. Mais akka i ilaq, ilaq ad tt-teǧǧem d tarqaqt, i wakken ad wen-d-tefk le résultat-nni ma tcuf, ad wen-tuɣal akk d lexyuḍ daxel. Akked tiyita daɣen, ilaq ad s-tewtem s yaqi, ilaq ad tesṭerḍqem akk timbuyin-nni, ma tt-txedmem, ma tt-teggum. Si syinna mi tt-teggwam akk akkagi, tqeɛdem-tt irkelli, ad tt-tesrekdem akk bien, ad d-truḥem ad tt-tɣummem s uṭercun, i wakken ad tt-teǧǧem ad tayet, ilaq ad tt-teǧǧem ad tayet mliḥ mliḥ ma faḍet, juste akken kan ilaq, wa tt-tawim ad tt-tessewwem, nekkini ssewweɣ-tt di lfurn i d-yuɣ wergaz-iw, di furn ssaɛada. Ittcayi si swadda, ittcayi s ufella. Atan amek i tebda akk tcuf dagi, atan amek i d-teffeɣ, teffeɣ-d am ubalu, u teffeɣ-d ack-itt, wen-d-iniɣ, ass-agi akk i yi-d-teffeɣ temtunt-inu ack-itt, telhu, ayagi ɛeddan d ṣṣeḥ, mais tagi xfifet, xfifet, déjà ad tt-trefdeḍ kan akka d tafessast, et en plus vide daxel, arekti-nni akk neɣ ad d-tiniḍ uyenni akk yuɣal d lexyuḍ. Tura ad twayem, attan gezmeɣ-tt-id. Tagi akken kan ad tfuru parce que iḍaq, iḍaq ad ifḍer. Safi, akkagi ad tfuru, même pas tt-ǧǧiɣ ad tɣummeɣ s uṭercun, neɣ akkagi tt-yečča, idderwec fell-as, ay yeqqar tamtunt n wass-agi d ayen izaden. U leǧwaz-nni daɣen, wen-d-iniɣ, iffeɣ-d d aẓidan, d aẓidan. Ur ẓriɣ ara amek d-iffeɣ ass-agi, ffɣen-d akk les plats-inu ass-agi d sskeṛ, d udi, Allah ibarek. Dagi amek i wen-d-nniɣ, s tuffɣa n leɛqel, gezmeɣ-as-tt-id, yečča-tt, ṣaḥḥa-ines, bien sûr. Rniɣ ɛemreɣ-as-d si leǧwaz-nni. Tura twayem même leǧwaz-nni amek i d-iffeɣ, iffeɣ-d, nniɣ-awen, ack-it. Tebɛet kan les étapes i d awen-d-fkiɣ, tebɛet akk les conseils i d awen-d-ttakeɣ, xaṭer xas ttḍuyuyeɣ di les vidéos, mais beṣṣeḥ ttakeɣ-awen-d ayen yelhan. Atan mi tt-id-ldiɣ, sima tt-tetteldiḍ, sima tt-tettafeḍ d lexyuḍ daxel, ulac akk uy, ur tesɛi ara yakk uy, uy-nni iruḥ akk amek i d awen-d-nniɣ, d lexyuḍ. Tagi, nniɣ-awen, akka tettfuru i tt-gezmeɣ, xaṭer normalement, wen-d-iniɣ daɣen, mi tt-id-tekksem kan si lfur, ad tt-tɣummem s uṭercun, i wakken tiqecert-nni n sufella ur tettɣimi ara am weẓru, ur teqqim d tayqaɣt. Atan ihi leǧwaz-inu amek d-yeffeɣ, yeffeɣ-d d aẓidan, yeffeɣ-d d axfafan, yeffeɣ-d yesɛa un goût ack-it. Tura dagi, tinna c'est bon, temmečč, tura ad d-kemmleɣ tigad-nni nniḍen. Atan amek i d-teffeɣ irkelli, dagi ad wen-tt-id-sneɛteɣ, yaq mi tewwa s wadda, txuṣṣ, mi tewwa s ufella, bɣiɣ ad d-iniɣ, parce que lfur-agi yettcayi s ufella s wadda. Mi d-tewwa s ufella, wayit-tt, vérifiet-tt, ma txuṣṣ tiwwin s wadda, qeyyfet-tt, ad d-tkemmel tiwwin, teffeɣ-d ack-itt. Amek twayem, twayem, ɣummeɣ-tt akk s uṭercun, i wakken wayit la différence. Tagi, mi tt-ɣummeɣ waḥed n 1 minute, 2 minutes, ad tuɣal d tayqaqt. Ur tt-ttarrat ara daxel usaci-nni, maca wen-d-err waman. Xaṭi, xaṭer llan wigad yettettan deg usaci, tettuɣal ḥaca aman. Tagi mazal-itt ad tettfur, meqqrit amek ad d-tessufuɣ ddexxan. Tagi ilaq ad tt-tɣummem, i wakken ad awen-tuɣal d tayqaqt am tigad-agi nniḍen. Tura ad kemmleɣ ad gezmeɣ tamtunt-agi nniḍen iqqimen. Wa twayem belli ur skaddbeɣ ara fell-awen, ffɣent-d akk kif kif d lexyuḍ. Atan ihi amek i d-teffeɣ temtunt-nneɣ. Win umi teɛǧeb, yebɣa-tt en détail, en détail, ad yuɣal kan ar les vidéos-inu iɛeddan, parce que xeddmeɣ-tt-id s les mêmes ingrédients, les mêmes étapes. Acu dinna sfehmeɣ-d très très bien. Dagi mi d-xedmeɣ deux recettes à la fois, i sneqseɣ kra les étapes. D ayagi kan, sinon kif kif. Uɣalet kan ar les vidéos-inu iɛeddan, tebɛet akk les étapes-nni akked les conseils i wen-d-ttakeɣ. Ncallah ya Rebbi ad terruysim, surtout, surtout tigad yebɣan ad txedment comme un projet di Remḍan-agi, neɣ même tura tleḥḥu mliḥ temtunt, tin yebɣan ad tt-texdem, ncallah ad terruysi. Ncallah tewwimt la recette sɣur Kola. Acu i tettumt ara kan s j'aime akked commentaire, ay yessayen la vidéo-agi, bɣiɣ ass-agi ad ferḥeɣ, wa d wayiɣ la vidéo-inu truḥ mebɛid. Ɛawnet Kola, encouragez Kola. Atan ihi les plats-inu twayam-ten di sin wejden, ffɣen-d ack-iten, ixuṣṣ kan ad ten-teggutim, wa yi-d-tefkem ṛṛay-nwen, uma deg swalen ahan twayam. Terǧuɣ ihi leṛyuy-nwen di les commentaires. I tura kan s les encouragements-nwen, ad awen-d-iniɣ kan s temtunt-agi icebḥen aṭas, ǧǧiɣ-ken di lehna, di laman, ar la vidéo i d-iteddun, ncallah, ma yebɣa uḥnin.